weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Southern Ontario at 9:10 p.m. Eastern Standard Time, Saturday, November 23rd, 2013. A snow squall watch is continued for Caledon. A snow squall watch is upgraded to a snow squall warning for Orangeville, Grand Valley, Southern Dufferin County. A snow squall warning is continued for Newmarket, Georgina, Northern York Region. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 21h10, heure normale de l'Est, le samedi 23 novembre 2013. Une veille de bourrasque de neige est maintenue pour Caledon. Une veille de bourrasque de neige est remplacée par un avertissement de bourrasque de neige pour Orangeville, Grand Valley, comté de Dufferin, sud. Un avertissement de bourrasque de neige est maintenu pour Newmarket, Georgina, région de York, Nord. The Environment Canada forecast issued at 7:46 p.m. Saturday, November 23rd for tonight.